Silian YouTube channel panin ah khatvei muak kik leuleu ing ei le maw. Tuni-in ah Sia Kham Khual in ah Khrist uk kumpi gam cih thulu tawh Malaysia Zomi Khawmpi 2025 nitak masa a hun zatna Pasian thugenna hong neihnate ngaisuk khawm ni maw le. I thulu i lakkhiatna hi Kolose a lian 1 a neu 13 hong sim ning. Amah in, Pa Pasian in khuamial vangliatna panin eite hong honkhia-in a lungmuanhuaina mun a it a Tapa ukna sungah hong koih a, tua a Tapa in eite hong khahkhia a, i mawhna hong kimaisak khinta hi. Topa'n i Lai Siangtho sim i tansiat a ding thupha hong hisak ta hen. Thu hong ngen ning. Vanglian Pasian aw, na kammal ngai ding, za ding, nuntakpih dingin hih biakinn dim let in ah a tung tawh, a nuai tawh, tutna tang lo biakinn sungah zong kita loin om mi khempeuh, maw Pasian, nang hong lunggulh uh ahih manin nang hong hopihsak inla, 2025 a khang tangthu na laih kum, na khel kum hong hisak in. Bang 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 ka tuak khin zongun nang khel lah nei lo ci-in ah tangthu gelh thak theih loh a nei lo Pasian in ah ka tangthu tek uh hong gelh pha inla, nang a dingin a tangpha khuapi bangin aksite a bang dingin mimal kim thupha hong pia in. Nang tawh nuntakna a zang nai lote a zat uh a kipat kum hong hisak inla, a zang khin a, a thanemte a dingin a din kik uh, tha a lak kik uh, nang tawh naitakin a kalsuan khop kik hun uh hong hisak in ci-in Topa Jesu minin kong ngenin kong thum hi. Amen. Lungdam, na tu kik vo. Malaysia Zomite na dam uh hiam? Khatvei lai, na dam uh hiam? No tawh kithuah khop theih nading hun hong gelsak, hih lai-ah i pawi vai a hawm khempeuh, ZCF Kanaan-te zongin ah, upa makaite, khangnote, nupite, hih lai mai-ah hong tu siate khempeuh, minam makai khempeuh, u le nau sak le khang, khua le tui khempeuh i biak Pasian in thupha hong pia ta hen. Tua bek hi loin ah Pasian in cidamna hong pia in ah, ko zong hih lai hong tungsak ahih manin ah Pasian tung lungdam ka ko a, kong et ciangin ah dim miaimuai ahih manin ah, denin dakdak in ah Topa nang hoih si cia ka ci ci a. Leitung i et ciang tu laitak pen ei gam kivaipuakna, i minam kivaipuakna, nainganzi bek hi loin ah geopolitical leitung bup nainganzi limlim a buai ahih manin, tua tawh kisai a siamte tu laitak lungnuam het loin ah leitung koi lamah hei ding hiam? Zing mah thai mah galpi piang thei a, ahih kei leh lah daihna hong om vat thei a ci-in ah mi a lungkham mahmah laitakin ah, kei zong kei khomkhom in ah lunghimawhna ka na nei a, ahi zongin ah tua sungah hong lungnuamsak pen vantung leitung a khut ah a tawi a, tangthu a ut bangin a hei Pasian a neite ahih manin ah tua in hong lungnuamsak mahmah hi. Tua bek hi loin ah mi hizah zozai, Zomi hizah khan khat sungah ka muhcilna ahih manin ah, ei teng takpi in Pasian i lungsim takpi tawh, i taksa tawh, i kha tawh zah a za i zuih ngeingei leh i Zomi khang tangthu bek hi loin ah, i minam tangthu bek hi loin leitung zong lingsak zo ding i hih manin ah, Pasian i muan leh leitung khek thei lai ding hi hang ci-in ah ka lungnopna no teng kong muh ciang hong pulak nuam ing. Bek hi loin ah tutung i pawi ding sak le khang ah America pan, Kawlgam pan, India pan, Europe pan, Korea pan thu hong na ngetsak ung ei, Topa nong ompih ding hi ei ci-in ah, thungente tampi takin ah, lai hong khak ahih manin ah ka lungnuam mahmah hi. Na na kihon uh leh Pasian hong piak ding kammal na zak nop uh leh Topa'n hong hopih pelmawh ding ahih manin ah, tua dingin na kithawi khol dingin Topa min tawh hong ngen nuam ing. Gen kizom loin ci pak leng, Melbourne panin kei bek hong pai loin den in ah, maitang lahna i neih khit ko a dingin ah ka mission director uh Upa Do Sian in zong hong zui thei in ah, tua bek loin ah Bangkok ah consultation neih khit ciang ka zawlpa Tang Sem zong hong zui suak pah ahih man lungdam. Tua zawh ciang Tang Cin Bawi zong Aizawl ah kithuah in ah, tun hih lai ah kimu kik. Melbourne ah ko pawlkhat ah om khawm in ah, amah den a i gen mah bang zingsang lam Hillsong ah electric guitar, guitarist in aman Hillsong te music tum in ah, sun ciang ei Zomi kikhopna man hong delh tautau a, ko kiang zong guitar tum ahih manin ah, hong kithuah khawm kha ka hih man un a lungdam maw. In ah sia sia mah, tuni hong uap khempeuh Topa'n thupha hong pia hen la. A nung lama dingte, a pua lama omte hong ngana lua ka hih manin ah ka dip bang koliang in. Nung lamin ZCA ka hun zat lai un ah zong, pulpit pang ah hong tu lel uh ahih ciang, a tu nuam na om uh leh hong ngai mahmah lel ing ei maw, hi tak hong pha mahmah lel ahih manin ah phamawh lo hi, nung hong tu thei uh teh ci-in ah hong gen nuam ing. Tua bek hi loin ah, tuni in ah ka zi le ka ta, ka phawk a ka ngai a, amau zong kong zin ding hong phalsak ahih manin ah, innkuanpihte tung lungdam ka ko a, tua bek hi loin Cross Vision Church ka pawlpi makaite un zong kong zin ding hong phalsak uh ahih manin amau tungah zong lungdam ka ko hi. Thunai nawng tam gen nawn loin, i thulu lamah hong lut pah zangzang ding ka hi a, hun uk i siapa in bel nai 2 ci-in ah, nai 2 taktak gen leng, tutna nuam a tu khate a dingin bel ihmut theih kha in cin. Ahi zongin ah, tua lote a dingin ah kawng na kei mawk ding, zing ciang hong kuan zo nawn lo ding na hih man un ah, nai 2, bang hiam cih leh nai 2 ciang gen sam kei ni maw. Ahi zongin ah, siapa gen dan mah in ah sunglam pan Kha Siangtho in gen ding hong piakpiak leh lah, gen suaksuak lel ni in ah, i gen suaksuak khak leh zong a thuak zo dingin, amah an kiniamkhiat takin ah sual a a tu khempeuh zong Topa'n thupha hong pia hen. Aw, hong dak hithiat phot lai mai ni ngei, muh nop lua uh teh. India bup, Zomi Cialpi Crusade cih om ngei lo in ah, Kawlgam bup cih zong ka theihkhelh leng maisak unla, ka genkhelh ahih leh ka mawh luat leh singlamteh hong khih unla, hong kilh unla. Ahi zongin ah, Facebook singlamteh zong hi thei maw. In ah, Kawlgam bup Zomi Cialpi cih zong om lam ka za ngei kei a. America bup zong za lo, Australia bup zong za lo, Europe bup zong za lo in ah, Zomite Pasian in ah leitungah mun hong piakna Malaysia Zomi bup cih bek za kha ka hih manin ah, hih bang vai hong hawmsak, na ki-uituina uh, Topa Jesu deihna bangin na kilungtuakna uh, Topa in ah Malaysia Zomite a henhen a tahtah in ah thupha namkim hong pia ta hen. Ka thugen hong lut vanglak leng hong a heh mah hong bang kei ding ka hih ciang hong kiziahziah phot lai ka hi ve. In ah den ciang a heh hi lo ka hi maw, hong lawp vanglak leng hong kisang kei ding. Ka coat khong kong suah leh zong, nong telsiam ding uh hong ngen nuam ing ei. I thulu pen, makaite in kei hong telsak hi in ah, Khrih uk kumpi gam, Khrih uk kumpi gam, Khazih uk kumpi gam cih in zong kigen thei ding a, bang hangin hih thulu hong tel sese ka hiam cih leh, Khrih i cih pen, ei pau in ah, ahih kei leh Hebrew pau bang hi leh Messiah hi ding a, kumpi, sathau nilhpa, ahih kei leh kumpi cihna zong hi in ah, tua bek lo in ah Topa Jesu Khrist i cih pen Greek pau in Kurios cih pen leuleu zong pen amau tanglai in ah Caesar Rome kumpite pen Kurios na ci in ah, kumpi cihna zong ahih manin hih lai-a kei Lai Siangtho zat, Mangpau ah N. T. Wright in ah amah letna King Jesus na ci e man. Topa Jesu ahih kei leh Jesu Khrist cihna khempeuh ah kumpi Jesu, Jesu kumpi ci veve a man na let mawk hi ve aw. Tutung kong thugen ding pen kumpipa le kumpi gam thu hong genpih sawm ka hi a. Kha sung nainganzi hong genpih ding ka hi ve. uk tuak tek i hih panin ah, nak gen mahmah ding hi hang ei, tutung pen maw. Inah bang hanga king and kingdom, bang hanga tua kumpipa le kumpi gam cih hong teel ka hiam cih tuzan hong sutpih ningin, a Lai Siangtho pen tuzan bulsut man lo liang kha ding hi ve. Zing ciang panin ah bulsut sukin ah thai ciang dong kithuah ding hi hang. Bang hangin why king and kingdom, bang hangin kumpi le kumpi gam tutung cialpi a sut lai zang ding hiam i cih leh, Zomite sungah pianthakna thu kinak gen mahmah inah, Sia Hau Lian Khamte hun panin ah pianthakna thu, pianthakna thu kigen to inah, i vekin zong Topa thupha tawh Topan tua pianthakna thu mah tawh hong lawng inah, piangthak kei teh kici leng a heh a hong vua nuam ding vive bang kihi leh kilawm. Pianthakna thu tawh kisai inah Zomite zah a zong pen Mikangte, Mangkangte zong sut siamsa lo ka hi ve. Pianthakna thu lian Roma, Roma bang hileh a lian 5na ciang pen Zomite zah a sut siam leitungah a om tam a ci liang ka hi ve. Tai dikdek a zong sut thei. Ahi zongin i thanem mahmahna pen piangthak takpi i hih leh, i pianthak takpi lam bangah hong kilang masa pen ding hiam cih lamah thanem a mu ka hi ve ken ei mite. Tua ahih man tutung i cialpi ah piangthak khin kisa hong paina om uh leh zong, i thugen limtak na na ngai unla, na piangthak takpi hiam cih na na ngaihsun sun dingin hong ngen nuam ing ei. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu inah i Lai Siangtho simna ah, dena Kolose a lian 1 a neu 13na pen ah, a piangthak peuhpeuh, Jesu hanga Pasian tawh a kizom kik peuhpeuh pen Pa Pasian in, amah in khuamial ukna, khuamial a cih ciangin ah, Lai Siangtho sungah khuamial a kizat ciang mawhna genna zong hi a, dawimangpa genna zong hi a, tua zawh ciangin hih leitung paizia, hih leitung huih nun, Pasian deihzia huih nun hi lo a, leitung paizia, German philosopher Hegel in cultural zeitgeist a cih pen hih leitung paizia ah a pai peuhpeuh pen Lai Siangtho sungah khuamial nuntakna sungah nungta cih manin ah, i pianthak phet ciang i nuntakna bang thu hong piang masa pen hiam cih leh, khuamial ukna, mawhna, dawimangpa le leitung paizia in a ukna panin Pasian in transfer to the kingdom of his beloved Son ci-in ah, a Mangpau ahih kei leh a Greek pau ah pen kikhel cih thingthiang hi lo in ah, Pasian in i omna khat pan hong tuah lingleng in, dawimangpa ukna pan, mawhna ukna pan, leitung paizia ukna pan hong tuah lingleng in, a Tapa ukna, Jesu ukna sungah hong koih hi cih kammal zang mawk ei ve dena munah. Transferred maw? Mun khat pan mun khat. Josephus, Judah-te i tangthu kanpa gen dan bangin gen leng, citizen, gam mi hon khat pen a tenna gam pan uh a tuahkhia lingleng in gamdang a koih cih kammal zang hi ci hi munah. Jesu nei ing ei, piangthak ing ei, ka sih ciang vantung tung ning ei, na cih ngeingei leh hong kilangkhia ding pen nang hong uk kua hiam? Khuamial in hong uk lai maw? Jesu Pasian Tapa in hong uk ta maw ciang kilang ding ei. Hong uk nai kei leh Pasian in hong transfer nai lo hi kha ding a, piangthak takpi nai lo hi kha ding. Ken tutung i cialpi a ding na lamdang Pasian kiang ka ngen a, na lamdang khat beek hong piangsak in aw. Ka nget cil a bel cinate dam nading, bangte dam nading a ka nget bel hi a, a zong ka lungsim ah Pasian hong giksak mahmah pen a lamdang mahmah khat hong sem ning maw? Na lamdang lianpi, lunggulhna, nuntakna hong uk kikhelna hong tungsak ning ci. Maw? Cina damnate zong thupi mah ei, ka Zomipihte. Na lamdang tuamtuamte zong thupi mah. A hiang a thupi penpen maw? I lunggulhna Pasian in ah hong heisak hilhial a, leitung nate sang Pasian mahmah i lunggulh theihna pen na lamdang lian pen ahi ve. Tomcik kum 60 pan 100 kikhan ding leltak khawng sang tawntung lunggulh ngeungauna khawng pen Pasian bekin hong piak theih hi. Tua ahih manin a khatna dingin ah, dena i gen, pianthakna thu bel kitam gen, ahi zongin ah piangthakte bang a kilang hiam cih kitawm gen ahih manin kumpi le kumpi gam a gen nuam hi hang. A nihna dingin ah, Bang hanga kumpi le kumpi gam gen sawm i hi hiam cih leh tutung cialpi ah Pasian in Zomite ong veh, ong nawk cil in ah kumpi kammal tawh ong nawk ei ve Pasian in. 1902 kim, 3 kim in ah Doctor East, America pan siavuan missionary sem in ah i khamtung gam Chin Pyine ong lut to pen Carson Topa tawh a kimuh ciang lungdam lua uh, khitui luang a kikawi uh ahi ve. Missionary masa pen Carson, ei lakah missionary masa pen Carson tawh a kimuh ciang Doctor East pen kikawi un. Doctor East in bang gen hiam cih leh Carson kiangah a sakol tawh tung. A lai amah gelhna bangah Carson kiang tung nuam lua, a sakol bang zekai sa lua in pheiphai ka ci ci. A Mangpau a kong let thei maw? Iu phoki ci ei ciangah pheiphai. Ei pau a hoih mahmah pawlkhat Mangkangte nei lo e. Zeuzau cih khong Mangpau a om lo. Kiahkuah cih khong zong om lo e Mangpau a maw. Ena iu phoki cihna. Deldal ci e a sakol pen. Pai meng ve cin. Carson tawh kimuh ciang kikawi un a kap un a. Doctor East in bang gen hiam cih leh, Tedim ah lungdamna thu hong tun ma Doctor East in i khamtung mun tuamtuam ah lungdamna thu na genin mi zong na piangthaksak e. Topan zang in ah. Aman Carson kiangah, i kumpipa, i king, our king, i kumpipa, ka kumpipa, a lukhu ah, a kumpi lukhu ah suang mantam khamangthang a koih beh dingin hong pai hing ci hi. I kumpipa i a lukhu ah maw, a kumpi lukhu ah, a crown ah, jewels of soul, suang mantam kha mangthang a koih beh dingin hong pai hing. Pasian in hong nawk masak a i minam kumpi ahihna tawh hong nawk ahi ve. I nu i paten thei lai ding, Zogam ah kha khanlawhna hong tun a bang kammal kizang mun pen ah leh, mun khempeuh khong suang tung sing tung a kigelh bang ah leh, Jesu in Topa hi, Topa ahihna, kumpi ahihna tawh Pasian in i gam hong nawk ngei ahi ve. Hong khanglosak a, hong khangtosak ahi ve tua pen in. Hih lai-ah vangsiatna tawh i gam hong siat ciangin ah laisiam tampi, mipil tampi zong Malaysia na tung na hih manun ah, tua Jesu in Topa hi cih tawh kisai Pasian in hong nawk a i khantoh dan Zomite a thei nuamte a dingin ah Fuller Theological Seminary pan Doctor G K Nang in ah a PhD lakna in ah na sut dikdek ahih manin ah Amazon ah en le uh cin, G K Nang ci in ah, Christianity and Transformation of Zo People maw, Zo Culture hiam khat om in cin, tua na na sim le uh cin kician mahmah ding hi. Pasian in a kumpi ahihna tawh missionary masate tung pan zong hong nawk, khanlawhna hong tun cilin zong kumpi ahihna tawh hong nawk. Tua ahih man tutung khanglo kik nuam i hih man Pasian kumpi ahihna en kik ni a ci nuam hi ve. Ka ngaihsun zel a, no na ngaihsun uh tam thei lo. I tulaitak i huih nunzia, leitung vai-ah Pasian thu ah i huih nunzia, Zomite khang ei tengin, tulaitak a kum 60 pha nai lo tengin i kiheikhelh ngeingei leh khangmang thei ding hang a, minam mangthang hi thei ding hang a, i kihoih, i kihei hoih ngeingei Pasian maipha i muh leh la saupi tai lai ding hi. Lai Siangtho sungah maw, a mimal a bel, a mimal in bel limtak hong na ngaihsak aw tua pen. A mimal in bel Lai Siangtho sungah na et uh leh, amau mawhna pang kiuhkeuh lo, pa kha kiuhkeuh lo a mi pawlkhat tuahsia om ahi ve. Natna thuak thei mawhna a bawl man hi lo, vangsia thei mawhna a bawl man hi lo. Job nuntakna en le uh cin, amah mi siangtho hi ve, amah tawh kisai kiuhkeuh lo, Pasian tawh dawimangpa kitohna hang aman thuak dikdek e. Amah mawhna hang hi lo. Ahi zong a Lai Siangtho sungah a minam a Pasian in a lingsak ngeingei leh thu nih bekbek om ahi ve. Khatna, khisiang nuam, a sit teng bek koih nuam maw? Ahih kei leh hong hehsak ta uh cei, na kisik kei uh leh pilvang un aw ci-a na na lingsak zel e. Nidang 97 India gal ka neih lai un, tualgal ka neih lai un, Kawlgam Zomite nong huh hi uh teh. Hun dangah Kawlgam Zomi a buai ciang India Zomi in huh thei hi. Tu laitak India te la buai, Kawlgam a te la buai, i vek a galtai i ve. Ken sia ka sepna ka biakinn uh Meiteite te nget un. A inn mun khawng zong kingen thei nawn lo. Sia Pum Khua Thang, phatna luang khawmpa, Imphal a hun ka zat khop tawh pua man lam a kaih kei thugen, a biakinn uh kihal tum e. Sak lam la galtai hang e, khang lam la galtai hang e. Zak nading bil a nei, khamit a vak theite a dingin ah lipkhap huai veve maw? Pasian kiang maisak i nget ding a om ta maw? A mimal vai a gen hi keng, a minam vai in Pasian kiang i zuat kik nading a om ta maw? I khang thu ah, a sak a khang ah hih bang i tuah, i tuah cilna hi mai thei maw? I civilization ah, a naupang mahmah i civilization ah galtai zingzeng mawk hi ve. No na na sak lam uh ahih kei leh lang maisak unla. Thupha ngah minam, thupha ngah minam i kicih laitak a galtaitaite thupha ngah takpi hia le cih huai veve. Pasian namtel hi hang, thupha ngah minam hi hang i cihcih laitak hi takpi mah ding hia le. I inn le lote hong kihalsak ciang. Israel-te in Pasian maipha ngah uh ciang sila suak lo uh hi ve aw. Israel-te in Pasian namtelte in thupha ngah uh ciang sila hihna pan uh kilakhia e, sila suak hi lo. Leitung kumpite in bangbang a gel zonga vantung leitunga a khut a tawi pan i khang tangthu khel thei lai hi a ci nuam luai zaw ing. Hong khelsak ding na ut uh hiam aw? Ei tengin Pasian samkhawm ngeingei leng midik khat bek i thungetna nangawn Abraham kiangah thuman sawm bebek maw, sawm bebek a om le zong Sodom le Gomorrah siasak kei ning a ci Pasian. Ei teng kiko zen leng hong zatak inteh. Pallun kik ni, pallun kik ni. Tua ciang a tung zo ding Topan thupha hong pia ta hen. A thumna dingin bang hang hih thu gen laizang ding hiam i cih leh, Lai Siangtho sungah the highest vision of God, Pasian tawh kisai a thuk muh penpen, vision thuk muh penpente Lai Siangtho sungah na sim le uh cin Pasian kumpi ahihna vive mu uh e. Isaiah in ah kumpi Uzziah, Israel-te ding kumpi hoih mahmah, gal a zawhpih kumpi, Israel a daihna omsak pa, a sih a kamsang Isaiah in ah, Isaiah in ah lametna teng bei a cih laitak Lai Siangtho in Uzziah a sih kumin Isaiah in, Isaiah in vision mang mu a, Pasian a tokhom ah a tuam uh hi ci e. Kumpi nei lo na kisak laitak vantungah na kumpipa om hi ci Pasian a lak ahi ve. Kei thu hi a ci e Pasian in. Kei vaihawm hi a ci e. Kha thu a mi a thuk lut penpente en le uh cin Pasian kumpi ahihna, Jesu kumpi ahihna mu uh e. Daniel in ah mihing tapa, Lai Siangtho sungah Topa Jesu in mihing tapa a cih ciang Pasian ahihna a gen ahi maw? Daniel vision en le uh cin mihing tapa Pasian khut taklam a tu ka mu hi ci e, Son of Man. Mi in Jesu muh taktak ciang kumpi ahihna mu e. Thuciam Thak a pai le uh cin Stephen, Stephen i thei a, Khristian Jesu hanga a si masa penpen. Suangah kideng laitaka sawltak Paul zong om. Bang ci a le, bang a le a muh? Bang mu a le? Pasian khut taklamah mihing tapa Topa Jesu bang ci a le? Tu maw? Tu lo. Lai Siangtho limtak sim ding i sim ciang ding ahi ve. A dang tengin a muh ciang tu. Stephen in a muh a ding ahi ve Topa Jesu. Bang hanga ding? Hong pai ta o Stephen. Damin a ken na phuba na la ning ei. Nang hong bawlsiate ken damin na thuk na ning. Nang bel tun hong dawn nuam ing ei ci a ding ahi ve Topa Jesu. Na sim kik leu cin Sawltak sung a lian 6 a lian 7 sim leu cin i Topa Jesu in amah itpa Stephen a sih ding cianga ngakla na ding zen hi ve aw. Ahi hang Pasian khut taklam cih pen Lai Siangtho sungah thukhenna genna hi. A taklamah tu a cih ciang judgment thukhenna tu. Thukhenna ding. Spiritual vision sang penpen. Kua hiamte cih dan le khalam sen sang penpen ci dem ni. Pawlkhat sen sang thei lua, nupi khat bang khami lua in Jesu khami sa lo. Hi zenzen. Tua bel a piahtana nasia mahmah hi ve. Khami lua, lua liangin i Topa Jesu nangawn hong hawmthawh sam kei un maw Malay-ten. Tua sen a nungta i zezen sang un bel. Mangmuhna i sim leh sawltak Johan in bang mu a leh Topa Jesu kumpi. A phei tungah bang kigelh ci? Kumpite kumpi, tote Topa. Tua hanga kha thu ah nawite a pai nawn kei ni tu tung cialpi. A taksa ahi, a lim mahmah Jesu kumpi ahihna ne khawm ni a ci nuam hi ve. Tua lungngai khawm ni a thuk penpen. Spiritual vision a thuk penpen. Kha thu ah a sensang penpen dongah kahto ding hi hang tu tung i cialpi ah. Lai Siangtho pualamah vision a mu a minthang mahmah. A laibu mi khempeuh phial in hoih a sak. Julian of Norwich kici inah Mikangpau, Mangpau a English a numei laigelh masa penpen ahi ve Julian of Norwich pen. Revelation of Divine Love ci inah Pasian pen itna tawh kidim, itna Pasian ahihna man hong gelh inah. Pasian in amah vision musak ci e. Tua vision a muhsak cianga Mary sung pan hong suah lai khawng zong mu, singlamteh sih lai mu, a thawhkik lai mu. Ahi zonga vision ka muh sim inah ka muh mun pen ahih leh Topa Jesu kumpi ahihna ka muh mun pen a, aman amah mite uk cih ka muh mun pen ci e. Tua i mawk leh ei khamite hong topak ning ei. Zomite khamite aw, bang na muh mun pen vua le? Topa Jesu kumpi ahihna na muh mun uh hiam? Tua kumpi pan i minam a ding bang a gel a le? I innkuan a ding, i mimal a ding bang a gel? Nong gen thei uh tam? A lina, mi in Jesu kumpi, Pasian kumpi ahihna ang muh ciang, a duh a deih uh, a it a ngaih uh, a lunggulh uh pen hong kikhel e. Khatvei thu a zaza theu ci a kikhel pai kei zong damdam hong kikhel toto, hong kikhel toto e. Tua ciang tung leng ut lo mahmah mai hing. Guai na cim lua uh hia? Hong pai kual zelzel ni ngei aw. Hih lam en mun lua ing, tua lamte na khasiat khak uh le cin zong pai zel ni ngei maw? Min Topa Jesu kumpi ahihna a kha mit taktak uh tawh hong muh ciang a lunggulh uh kipum khel hilhel. Leitung a muh zia teng uh kikhel. Nang a kikhel ta hia? La ka deih mahmah. A phuak pen kituh ngeingai uh ahih ciang a phuak kithei lo. Cin Bawi in zong dena la sak pen amah phuah cih a gen meng kei le kua hiam khat in kei a hi khawng ci mawk ding ahi maw? Tua la pen ah a Mangpau a kisiamsak a bang cih lo in a Mangla ka lot ngai manin a Mangla in hong gen masa in ah ei pau in hong let sawm leng. Tua la phuak pan bang gen hiam cih leh, What language shall I borrow to thank thee, dearest friend? Bang kammal kawm ding ka hi a, nang tung lungdam kong koh nading lawm hoih pen aw. For this thy dying sorrow, thy pity without end. Kei nong hehpih nong it luatna, a bei thei lo nong hehpihna hangin ah kei tangin na si lawmlawm a. Make me thine forever, nang a hong hisak tawntungin. And should I ever fainting be, ka thanem ni hong tung khak ngeingei leh Topa aw, never, never let me outlive my love for thee. Nang kong itna a bei sangin kei hong sisak zaw in ci. Na za uh hia tua pen? Min Topa ahihna tak hong muh takpi cianga nang min kong daisak sang, mawhna tuka hong min daisak ka hih sang, ka nuntakna hong la zaw in a ci. Kong itna a bei sang ka nuntakna hong la zaw in Topa. Tua ciangin Topa i it ta hia en. Aw, i vekin bel worship khawng nuamsa mah hang ei. Lam thei diang thei mah hang ei, kei zong a diang thei lo nung sa uh leh. Tiu, a diang kai ta ve. Nak diang thei lua. Pianthak ma headbanger pawl i hih mana ei lamte no lam thei lo cih thu hi ve. I lam thei dan style kibang kha lo. I vek a lawp thei mah hang e. Music zong siam thei hang, Topa thupha tawh. Laphuah zong siam thei hang. Ahi zongin nang kong itna a kiam lawmlawm sang hong that zaw ing a ci ngam i om tam? Ei a bel tua hi lo pi maw. Kem lut cialpi pai. Lawp lua. Hi. Sia teng le upa teng hawm thawh. Piangthak takpi hiam. Pulpit pung pan no teng ci. Oi, sorry. Tua dana mi teng hawm thawh thu gen ziahziah. Kha thum khit ciang khawng hih tuibua dana bawsuk gik neng a ro ci se. I kimuh kik cianga mi zong en ngam lo ding. Nang bang na ci ta na hia ci. A kha lik. A kha tawkeh. Ci vatvat mai, i lawp cia lawp hen han. I lawp lo cia ciu ci. Kem va lut kik tung phet lam a kai bang ut pah. Thugen bang deih pah. Kha thum khit ciang a muh kha ka delam lo. I nuihna pen i vek a kitel luai hi man nui ve. Kua hiam khat cih dan le ken tel luai. Ai hang Sente sungah thupi ka sak mahmah Watchman Nee a thupit dan. Sen gam Japan ten la ding hi ta. Japan ten a lak ding ciang amah Sen gam sungah Pasian nasem minthang penpen thu ngen. A conference uah, Sente conference ah thu ngen. Min Japan te sisuk hen cia thu ngen ding a lamen. Man bang ngen hiam cih leh, Vanglian Pasian aw, Sen gam pen Japan ten a uk a, Sen ten a uk phial zongin, a kuakua in uk ta le zong, na lungdamna thu mi tampi in a zak a, a kizelh nadinga ukpi om hen na cih penpen uksak in ci mawk e. I za hia tua? A kuakua in naingan zia len zongin mi tamsem a pianthak nading ahih nak leh uksak in Pasian aw ci. Khristiante i thunget ding dan tua dan ahi ve. Galte it un a ci Pasian zui takpi hi leh i thunget ding dan tua dan e. A thungetna Pasian in dawng lo ding bang e Watchman Nee pen. Japan ten Sen hong zo, a sawt lo a Sen gam communist te Pasian um lo ten hong la. Amah zong thong kia, thonginn sungah na nak sepsak lo ciang a si. A thungetna Pasian dawng lo bang ahi ve maw le. Dawng lo bang na sa uh hia? A dawn dan, a nak dawn dan khe zawzen. Ka nu cih dan le hel zawzen. A nak dawn dan. Nung deuh a taden hong paikhia pen a bang kigen hiam cih leh, kum 2035 ciangin leitung a Sen, leitung a Khristian a tamna penpen gam Sen gam hi ding hi kici. 2035 ciang, the largest Christian population will be in China kici. Tua amau ni khat ah a tul a tul a piangthak ahi ve. Khristian suak hanhan mai. Communist kumpi hong bei ngeingei henla, hong kidawkkhia thei uh leh tampi Khristian hi ding hi amau. Watchman Nee thungetna kidawn dan. Pasian nei takpite maw, Zomite. Tuate that in, tuate tua ci-in ci lo ve. Topa, vantung leitung nang tawi hi. A kuakua kumpi ahi zongin, na lungdamna thu a tamsem a kizelh ding a, mi tamsem vantung tun nading ahih nak leh, na ut ut kumpi sak in ci. Hai nungsa uh hiam? Jesu kumpi a neite a ding maw? Jesu le a hotkhiatna masa e, na dangdang teng sang. Nainganzi mah zong Jesu le a hotkhiatna masa e. Taksa suahtak sang zong khamangthang vantung a tun ding mansa e. Tua senin i pai ta tam aw? Tua senin i lengto ta tam? Nang kong itna a kiam lawmlawm sang ka nuntakna la zaw mai in Topa. Polycarp in le bang gen a le, Johan nungzuipa, Mangmuhna gelh Johan i nuai-a khangkhia Pastor Polycarp in a thah ding ciang ua bang gen a le man. Kum 85 sung ka zuih, kei tungah siatna a bawl ngei lo ka kumpipa bang hanga nial laizang ding ka hi a ci maw? Hong hallum zo un ci, kihallum e. I Topa i zuak baih thei lua hia, ka Zomipihte? I Topa sang uk zawk i nei lua hia? Them haksat tuak zek leng Pasian i cihcih zong maw. Them i minam i gam senpi kei zek leng Pasian i cih zong koi om hi. Kuktai a ci le le. Pasian i cihcih pong zong bang a khiatna mah hia? Nuam i sak lai ni zui hia le. Nuam na sak lai na na zui hia? 2017 Kawlgam a nop lai a nak nop ei maw, lawmlawm ahi. He lawmte hon khat a mai ve. Gospel ta, taza haw ka paipihte. Semin ka Kawlpaute telsiam kei leng maisak hen la. Kaptel khua pai. A sakah Kaptel khua thakah huan khawng na kibawl vet lo. A lei uh la hoih lua, singgate la hoih lua cianga, no bang hang huan bawl lo na hi vua, pam maih tak e ci. Sia ko maw, dollar nei ina huan khawng kikho nuam na lai ve. Tua laitak, i thupha san laitak, kei ung nak zin mahmah e. India lam la zin, Kawlgam lam la zin. Tua laitaka Pasian tawh kinaitaka kalsuan hon het lo hon khat ina them a haksat uh leh Pasian koi a mah hia sia khual ung ci nuam dep uh e. Tua lai ina kitonpih nop loh pan tun zong tonpih lo hi a ci e ken. Bang hang hiam cih leh Pasian i neih taktak leh maw, i cih theih lai zong amah i kia i lawm hoih pen hi a, i gen theih hunah zong i lawm hoih pen hi. Hehpihna tawh tua ciangah Topa tawh kalsuan khawm dingin a kicial hi a ngei maw tutu. Na ngai zo lai uh dia, ka zom lai dia. Sia Kham Tong nui lai ai ciang zom lai ni. Den ciang upa pa, upa Cin koi a na om a le. Mi tam luai na mu pak kei ngena. Ken ZCF Kanaan te kiang zan ni hun zang kai ciang ua. upate an i nek khop leh i figure mahmah zong nakpi takin ka zawlpa Tangsem tawh an na tang un a ci kai ve. Pawlkhat in man lo ciamnuih ei maw tua pen. Ko pawlpi ah zong, Cross Vision Church ah zong, ka nupite uh pawlkhat thau thei lua i cianga, ken amau kiangah an tang thunget kisam mahmah ta hang e ci zel e. Malaysia zong pawlkhat an tang thunget kisam leng kilawm e. I figure te maw. A kei a pan. Bang hangah Jesu kumpi ahihna gen ding i hiam cih leh, a ngana dingin ah, Jesu kumpi ahihna takpi i muh a, amah kiang i kipiak lut ciang Pasian in hong piansakna takpi kisem kha ding e. Westminster Confession ci-in ah, Europe gama, UK gama, Ireland pan, Scotland pan, England pana Lai Siangtho siam mi 120 val England ah Westminster biakinn ah hong paikhawm un ah, kum nih val Lai Siangtho sut, theology ngaihsun khawm un ah thu hong kikumkum uh e. Theologian 121 val. Tulai dan leh doctorate, PhD a zo mi 121 val in Lai Siangtho le theology la khawm in ah, kum nih val hong kikum un ah, Pasian in mihingte bang hang hong piangsak peuhmah hiam ci-in kikum uh e. Kikuptak na sa uh hia? PhD zo vive. Mi 100 val Pasian bang hang hong piangsak peuhmah hiam ci kikum ding. Tung im ngiam ding. Tua a muhkhiatte uh pen Westminster Confession kici in ah, tua takah dotna masa pen, bang dingah mihingte Pasian hong piangsak hiam? What is the chief end of man? The chief end of man is to glorify God and enjoy Him forever, ci. Tua Lai Siangtho siam mi 121 ten hong muhkhiat pen, Pasian in mihing hong piansakna pen amah minthangsak ding, amah vangliatna a tankhia ding le amah sungah nuam a sa mahmah dingin Pasian hong piangsak hi, ci. Amah sungah nuam a sa ngetngut in, nuam sa lua ahih man a vang ei tung pan tangkhia liang dingah Pasian hong piangsak hi. Jesu kumpi ahihna i phawk a, i neih a, i kumpi a i neih leh maw, a lamdang mahmah pen. Kei mimal vai gen lo ding ka ci ven, hong gen mah in. No teng kong muh ciang, dena ka khitui guknu le, kuamah nong mu kei uh teh maw. A kipasalsak a guknu le ka hi ven. Ka nu nong nutsiat a zong mi om loh ciang ka u tawh kap. Mi hong muh ciang, nga, bangmah phawk lo dan deuh pian kha na. Zomite in pasalte mi mai kap lo ding cih khat nei kha lai zang hi cia maw. A guk a la kapkap. La bang phuakin bang hang mi bang piang ka hiam ci daldal sisen. Numei phuaisak le pasal phuahna nei. Kap khia lel leng siangtho vet le kilawm mate. Kei te na na guk ka e bang hang hiam cih leh. No teng ka thugen ngai dia nong paina uh maw. Pasian ka tungah hong kibat khak zenzen man ahi. Aman hong hehpih lua in a itna hong telsak in, a itna tel a amah sungah ka kipiak ciang, aman hong vang, a vang hong tanin, tua kei tungah themtang hi ahih mana hong pai na hi ve uh a zen a. Tua na mai uh a thugenpa, tuma kum 15 lai in mu le uh cin, nu vei. Tawh, om loi lo, kuak. Mi pawlkhat a bo kei a kuak. Mai kuak. Mai sau lai. Mit thuk suk lai. I bass tum pen koi hiam a le. Sam sau lai. Metallica te khawng ngai lu peipei nuam dep lai a, kisai lopi a lu peipei puak. Number 4. Pasian minthan nading gen leng. Ka nu zong a nuntakna, 2017 ang piangthak a nuntakna kikhel lai ciang gen mai leng. Ka nu a lawm ngaihpa tawh deihsak lo ka ciah, paks, vuaksak. A kiphasak a ka gen lo hi maw. Ahi bangbang gen ka hi maw. Back kick. Hong thuk dek ai uppercut. Ci le lawm nung heh mawk. Ka ngaihsut thak le zong i lawm ngaih teng kivuaksak le heh ding mah na na ki. En tua lai tua tantan ngaihsun lo. Inn pan pai khia hong ci mawk ahih cianga pai nading om lo. Number 4 zongsang lampi kiangah, Lamka lamah hawh ngei na mu leh New Bazar ah sazuakna kiangah kizuakna bukah kizuakte i tui khai-a ka kham theih man ding va kilawh ka hi. Kizuakte i lupna hah a va kilawh ka hi. Pasian in hong khel man bekbek a tuni a hong pai hi uh teh. Jesu i kumpi a i neih ciang a vang i tungah tangkhia hi. Tua zah hoih Pasian, Pasian a neite hi ve hang aw, Zomite i hamphatna. Khat veivei i hai lua, amah lo tawh thupha sang ding khoi kisa i tai haihai pong a i ven maw. Amah zah vala hong it, hong puah nuam om lo e. Tua laitak a hong mu leu cin pawlkhat in hong hopih loh ding dan zen uh pen mu zong mu nuam lo ding hi lai. Ei zong kisuang lo ding, mi mu ngam lo ding. Teci hong pang lai ning aw. Phamawh gei maw, mimal vaikhawm gen suk gopgop ni maw te. Nong muh dau leu zong zing a thang kiciah vingveng in. Melbourne nong pai kei uh leh mu kha khol lo lai ding nai ciang uh a. Tua takah zong ka khan khua nong lut kei uh leh ci lai lai maw. Bang kum ai tam cian nawn kei ing inah. Ka nun zong zunak dawn mahmah tawh lai. A mit hong eng, a pum teng hong eng. Zato inah pai. Kei la number 4 suluak kisa. A khuang gen kei ning, koi hiam khatah beng bawl, nahtang tawh at nen tidel. Huankhawm zuak. Ka phauhte na om khak leng maisak vo. FPMC a sia nang no Melbourne nang pai lai. Sia Kham Khualte pen nidang ka phauhte te hi hong ci mawk ahi ciang a. Amen vo cih ding lang lemlian lo mate. Tua banga van va guk kei zong lai guk ding om nawn phamel lo ahi ciang. Na nuih nading hong gen leng ka nun a sumte a mang lo ding a bizu sik bizu hong lei inah. Sumbawm a sungah om tua. I hon ciang a sumah a thuap a na om laite thei veng mate a sungah. A tawhkalh litlet. A vak ciangin a bizu nunglam hong. A nunglam pan sawk kia. A mailam la tawh kihong lo ciang man a man lam thei lo. Naupangte tua bang peuhmah nung om kei om hong sat ding kai. A tua bang hang kong gen lai zang a le. Tua bang a ka nu tau a om pen. Ka nu a ci teng hong eng gawpin zato in a om. Simawh lua, biakinn a kai ngei zong hi lo pi. Khuavak ma a phalvak ding tunga biakinn va pai in, khuavak lai in pai leng min van gu ding sa ding ahi ciang. Pai in ah thu va ngen. Pasian aw, na om takpi hiam cian keng. Zong na om takpi le ka nu sisak nai ken la. Thupi takin ka vui theih ding ciang hong laksak panin va ci ka hi ve. Tua zawh kum 7 maw kum 8 hiam a kei piangthak. Topa Jesu nei. Ka nuntakna hong kikhel. Tua zawh kum 15 khit tektak ka nu nung tu kha, nung kha, no, tu kha ni 3 ni ah January 3 ah ka nun Delhi ah hong beisan. Meigong nu tagahpa, innkuan gina lote, kuaman hong phawk lo ding ka sak uh leh maw. Ko CBA pawlpi bek hi lo, Delhi EBC pawlpi in hehnepna hong bawlpih. ZCF te siapan hong khakhia. Pai Aizawl ah Salvation Army ten thupha tawh hong khakhia. Songtal tung hong kidawn. Nupite, khangnote in hong dawn. Suangdai tung pawlpite in hong dawn. Singngat tung hong kidawn. Zezaw tung Lamkate in hong dawn. Lamka tung suk million mulal si dana zampi kisa. Zu dawndawn khamte ite innkuan ahi maw tua si ka gen. Melbourne pai, biakinn dim a puat dim a, hehnep hun kizang. Motor parking teng mi dim, lampi teng mi dim. Ka nu'n a pau theih sunsun lai-a, ka sih ciang ka luang tungah nuam singtopa na sa un. Bang hang hiam cih leh, ahi hang khat veivei ciang leitung nopnate nong zo thei zel. A pianthak takpi mah a Pasian itna ciang nei hang leitung nopnate in zo tuk pahpah, 2017 hong pianthak pan ka nu khat vei zong zu le sa tuk nawn lo e, lawm ngai tuk nawn lo e. Leitung nopsaknate in zo nawn lo. Ka luang tungah na sa un ci e. Ka mo a sawl pen ka mo kapkap ahih ciang a sa zo lo. Ka nu hehnep Melbourne a ka nei uh a, kuan sa le tua la. A lasa takpi nu Dorcas Lian Sen in hong saksak e. Kei ka khapa Zempau pute nupa in hehnep thu hong gen. Ka nu sanggamnu Siamah Man Neu Sia Gin Khan Khawl zi om lai. Ka nupi. Ka pianthak ma ka thunget nangawn Pasian hong dawng e. Tua za hoih Pasian hi ve. Number 4, zongsang a lampi kianga giakte zong khel thei e. Mi dan a kham theih khong ahih loh mana mi hoih kisate zong Pasian in a khel thei veve. Doctor Zempau pu maw, mi hoih luai ciang a neu pana amah mawhna pen zawl la uk lua cih ciang hi lele. A pianthak ciang Doctor Enza Sian Rodi pa in na zawl la bu hal lo cih ciang a hal lai ve man zong khitui luangsa. Cin Bawi khui hal un a ci lo kai maw? Den cia i lingpakte hong vul kha leh na hal nai kei un. Sia Zempau pu a pianthak a maw? A khuapihte, Pangzawlte amau, Teizang kampau, ka sungte pau zang ahi cianga. Se. Nang zong ahi maw na nui gen maw, na sungte. Amah a khuapih nupite in, Pau pu piangsak sei lai maw ti e. Eh, ti e, ci kha se. U Piang zong om in. Bang gen a tet tot hong ci mai te ve maw, U Piang in a. Sia Pau pu in a, min bel hong muh dan a leitung vai mi hoih hong sa mahmah hang, Pasian in kei hong puah nading mu veve ci. Leitung in gina a sak pen tawh, gina lo a sak pen zong vanglian Pasian kumpi honpa in hong khel thei. I khangtang thu kheh vilvel thei. Na ngai ua tua ka kammal. Pasian nasep theihna maw, thusim hi lo. Thusim hi lo. Mi khat in bang hang nang Pasian in a, amah thugen ding ang zang a ci a, ken zong ka thei lo ci. Ka upmawh thu a gen thei ding hi leng bel, nang nangawn hong khel thei ing ka cih nading a kong zat hi hong cih leh kilawmsa kai ve. Pasian nasep theihna thusim hi lo ei aw, ka Zomipihte. Na na samsim dih uh, aman i nuntakna khel thei lua. Khel thei loh nei kei. A hoih Pasian hi. Thuman Pasian hi. Hong khel ning a ci pan hong khel hamtang hi. Tua tan a Pasian tawh i pai ciang maw, amah sungah en nuamsa lua. Number 4 sang Jesu tawh kithuah khop nuam zaw i ciang a. Hih ci kei a i dawnte sang zong nuam zaw i ciang a. Tua duh hi kei ding aw, cihte sang maw. A lim zong hi tua pah lo, ci-in a, a khonung a limsa lua. Khatvei bang kisuan huai peuhmah. Uttarakhand hia le. Uttarakhand a sem tawh camp bawl. Khat hong sih sawm kei maw. Kisat laulau. Na sih ma na piangthak ta hia ci a bil a. Pasian hong it lai ai. Hong si lo bilbel hong khang lo. Na lunggulh deuh om hiam ci zu ka duh ci mawk. Suk kik ding bang uh thuai zen. Nawngkai pha peuhmah. Tuate nangawn Pasian in khel thei e. It veve, it veve. Tua kong gen nopna maw, tuate sang zong Topa Jesu sungah i om leh amah i kumpi ahih leh nuam zaw a ci kei ve. Australia hong pai le uh cin maw. Tun bel pawlkhat Australia lam hong lunggulh mahmah ta ni uh cin. Tua ciangin hun sak ning. Ang Australia ang pai leu cin maw. Nungsim mawhmawh Australia ang pai leu cin. A lamdang mahmah pen tawsaw kung khawng om lel dih ve aw. Lingsi kung khawng tam mahmah lel dih inn lama dana. Gun khawng om lel dih. Ai nop cih taka nuam. A ci la inn lam nuam zaw le ci ka lungleng sawmsawm in inn lam ka va zin le Melbourne ka ngaih dan khe zezen. Nang nop hi ven. Tua ka theihkhiat cianga ngaihsunsun. A singkungte la kibang a, lopate la kibang a, a luite la kibang, mual om dan khawng nangawn kibang a, Zogam tawh. Bang hang i gam pen nop cih taka nuam a le ka cih leh ka phawkkhiat maw. Pasian hong hopihna inteh a kumpi hoih ahi cianga ci. I nuntakna maw, mawhna in hong uk nawn kei henla, leitung in hong uk nawn kei henla, dawimangpa in hong uk nawn kei henla, Jesu in hong uk leh i nuntakna nuam e. Maw. Bang hanga Kawlgam nuam lo a leh kumpi hoih lo. Bang hanga Manipur nuam lo, kumpi hoih lo. Bang hanga Kuala Lumpur, leitung a khuapi hoih penpente la khat en nuamsa lo, kumpi gilo. America khawng, Australia khawng i utna pen a kumpi hang na hi lel dih e. A gam tua ci lopi a hoih luat keina om lo. I tun cil hoih in sawt om om leng a singkungte zong inn lam bang lel hi. A nopna pen a kumpi man hi zen ve aw. Na nuntakna uh a kumpi kikhel le maw? Aw, vantung laisih ciang ngah ding hanga leitung nangawn a Pasian ompihna vangliatna om hi ve aw. Tua na nei leu cin leitung a zote hi ding hi hang. Hih kong genna pen a dang hi lo inah, nung Malaysia kong pai a khangno khat in, Sia, ei tapidaw kici pang mawk in, i nasepna i pute ei sang hau zaw. Pasian, Pasian ci zaw bah khiatna maw hong ci. A awng tua ci kaih vaivai ahi cianga, kiphasak pian ang gen ahi cianga, ki-awi deuh le kei zong i ti, i ti ci phei dih veng. Ai ang tua ci nuam sam lo. Mi teng zakin hong dawng ning e. Gamtat hoih nading ciang, leitung a hauh nading ciang tan bek a Pasian thu deih na hih leh bel Pasian thu kisam khang e. Aristotle te, Plato te, Sente biakna a bawl Confucius te laigelhte, Buddha te laigelhte sim leng sikan neih nading ciang om e mawte. Tu khiukheu lel leng mawte. Sikan. Bang a le, ka video khat na viral sak kei khat uh om ve aw. Sikan masibu, lawhcing masibu ka cih pen na thang kei ke. Sikan neih nading ciang tan bek a Pasian deih na hi uh leh bel maw, khiatna om kei. Pasian nei lo lawkite zong pawlkhat in sikan nei thei. Hauh nading ciang tan bek ahih leh maw, Pasian nei lo tampi zong a hau om e. Aw, Khristian zong a hau tam lua hi leuleu. Nung banga, Upa To Sian dong leu cin, Malaysia pana hong pai innkuan khat, ka pawlpi mite uh, inn sap thak a zon uh kul, a thak la mu pak lo, a lui pen a nutsiat uh kul ahih cianga, ka lawm Mangkangte, Pasian naseppihte khat, John Barclay kici kiang hopih. Vai nung hawmsak thei ding hia, hia, ka pawlpi mite uh om nading nei pak lo om ve uh ka cih leh, kei inn ah hong om uh hen, au ken inn nih nei ngei ci. Ka va pai lai zang uh leh, Christian missionary hi ei, tua ka gen pen Nepal a missionary, tun bel pension ta, Melbourne a om. A keel kong uh, a gate pan uh a, a inn tan uh mawtaw minute 4 khawng kitai zen hi ve uh. Ei inn mun bek khat tawh zong buai cih ta buai, amau a mual a nei hi. Tua pen tawh thu ngen khawm leng amah lei a bawk a, Pasian ci hawhaw e, no million 50 khawng nei lo cin na bawk lai uh tam. Bawk ma laklak ah, siate. Tua i ip neute maw, tua a bawk len latte. Tuate tawh ci lanlan ding in a. Tua lam khawng hong gen leu cin hoih ding hi ve aw. Na letmat ken pe ning. Thupi kisa mahmah. Hang mi millionaire, billionaire dekdek te khong Pasian cia bok hi he lai. Ei thupi baih thei lua. Tua hangah i kiatna zong sang pha mahmah zel ei ve. Hang ken ka pawlpi khangnote kiang, Cinbawite kiang bel sangpi tum un. Pasian muanna tawh na kiat khak zenzen uh le zong khapi ciang bek tung ding a ci. Aksi ngim un, aksi tan i tun ke khapi ciang bek tung ding a ci. Tua khangno pen hian a om leh tuzan kong gen nop maw? Aw, Pasian in hong hausak thei mah a ut leh, a ut leh zong hong hausak tektek khol kei in teh. Ahi zong hauhna khawng sang, leitung gualnopna khawng sang a thupi zaw, sikan neih nading ciangtan leltak khawng sang a thupi zaw maw? Pa, Tapa, Kha Siangtho sunga kizopna a nuam mahmah. Tua sunga kizopna sunga a nopna hong piak zen khawng thupi zaw e. Tua bek hi lo a, Pasian vangliatna aman i tunga ni banga hong tanin a tankhia kik kha hi khawng hauhna sang thupi zaw. Sikan nengneng khawng tua nei leng hong pai lele amah. A Jesu nei leng a sikan in hong zui lele. Ei a sikan tawh buai a Jesu nei lo. Tua i ciang a mi tempeuh hawm thawh. Tua hangah a khami tata innkuanpihte in thuak zo lo. Khat bangin a khami na ci uh ka nu dan ding ahi leng, I don't wanna be a Christian ci mawk e. Gamdang a i khangnote khat in. Inn hong tung ciang a ut ut gen, biakinn a la lamlam. I don't wanna be that type of Christian ci maw. Tua dan ahih leh ken Christian te Pasian deih lo ci mai e. Khangno khat in. Om thei e, om thei. Ahi hang a van kitansak leng a sikan ten hong zui. Hong zui hamtang. Ka zawhna lam ding hong lut leng. Lai Siangtho sungah Jesu kumpi ahihna a kilak mahmahnate lak khat pen Luka 19 sung hi a, Jerusalem a gualzo hong lut ding ciang kumpipa hong pai, Hosanna, Hosanna ci a kiko uh cianga kumpipa in Jerusalem en in ah dak hiuheu in, ngaihsun ka hi ve, Zion mual tung pana dak ding. Bethany lam pan hong pai ahih cianga Zion mual tawn kha ding. Zion mual pana dak ciang Jerusalem kidawh viuveu mu ding. Tua en in a Topa Jesu in ah, Jerusalem, Jerusalem aw, akpi in a nohuai bang kong huai nuam a, nang na ut kei hi. Galte hong pai ding a, nang hong susia ding hi. Akpi in a nohuai bang kong huai nuam a ci. Kumpipa in kahtam lawh e. Israel kumpi dang khat in zong kahtam na lo ngei na thei uh hia? A tapa Absalom a si a, Absalom, Absalom aw, Jerusalem, Jerusalem aw, na tangin kei si zaw leng maw? Akpi in a nohuai bangin hong huai nuam ing ei maw? Kahtam lo e kumpipa in. Tuni nang kahtam hong lawh khum tam? Zomite, Zomite, akpi in a nohuai bangin hong huai nuam si ing e, no ut lo. Ut lo bek hi lo, no kitulum ding hong ci tam? A ngaihsun thei ta ding na mahmah e. Tua lai-a kammal zat pen Luka a lian 19, 44na, a Greek pau in episkope ci a. Pasian in nang hong veh hun thei lo na hih manin galte hong pai dinga hong susia ding hi ci. Hong veh hun cih kammal tawh hong zo ning ei. Ang na lawp lo kei un aw, a zawhna lina cih khong om thei maw? Pasian in a mihing, a minam ahi zongin a mimal ahi zong hong veh hun deuh om ei. Na kidawh siam kei uh leh mansuah thei e tua. Thu thuman ah sumsik mang pen Pasian in vua zong e. Tumang pen Pasian in vua zong e. Tapa taimang pen zong nawn loin a ngak hi ve aw. Pasian itna tel napi, tapa taimang in, Pa aw, kei go le gam ding teng hong pia in a cih ciang a gen nop takpi na tel uh hia? Pa sisuk ta mai lecin a ci ve, a pa sih matan a man a go le gam teng tang lo ding ahi cianga hong deih keng, sisuk a om lo bang suk mai in a ci. Pasian om lo bang kek a i nuntak nop ciang, hong it thei napi, hong hehpihna zaza napi, amah om lo bang kek a i nuntak nop ciang Pasian in ah hong vil nawn loin hong ngak ta e. Tunin ka aw za na om uh leh pawlkhat hong zon om ni uh teh, pawlkhat hong ngak hi ding e. Ahi hang zon na hi uh a, ngak na hi zong un ah Pasian hong sap deuh hun khat na miss khak uh leh, na phawk khak kei uh leh beimang thei maw? Nang a ding hun om nawn lo thei. Ka lawmpa khat bang overdose kham thei hi, si dek. Siamahten muman, zatui a kap uh leh nungta kik. A vom niaimuai hon khatin hong kai. A vak khatin hong kha kik si. Lau cih taka lau hong kibawl hoih ding i sak leh hih kik ahi cianga a kal kik ciang si e. Mah ding hun om nawn lo. A vomte tawh paisuak ding hi ta. Pasian hong veh hun khat om, mansuah thei e. Adoniram Judson kici pa na thei ngei uh hia? Kua tengin Judson thei? Tam si le. Ai bang song a le. No zong sei maw? Sei lei. Adoniram Judson tangthu hong gen leng. Na zaksak sa uh ahih hang hong thuakte ta un la. Adoniram Judson pen a pa sia hi, pastor hi, Congregationalist pastor hi. Congregationalist hi ciang mipite le upa tengin vaihawm pawlpite pen Congregationalist kici maw. Congregationalist sia hi a pa. A tapa pen lai pil cih taka pil Judson pen. Kum 12 ahi a Greek pau siam khin. Mangmuhna a pawlpi uah picingte kiang Greek pau a Sunday school Bible study neihpih khin a man kum 12 a. Ei kum 30 kim a nuai cih taka i nuai zong haksa ci leng maw sa lam. Man kum 12 a mangmuhna khong a Greek a hilh khin ta e. Hih lamte zong hong pai zel ni ngei maw, sorry. Tua laka khatin hong et dan a heh ta hi le kilawm. Hua lam bekbek ngate cin. A tung lamte zong phawk kai maw? Hong en en ni ngei he. Thupi luaute lungdam. Greek pau a kum 12 hih khong a Sunday school Bible study makaih thei ta e, man mangmuhna study neihpih. A pan zong amah thakhek ding a lamen lua Judson pen. Ahi zong a tun Brown University kici ta America, tua lai Providence College kici na. Tua taka a va kai leh Thomas Paine, Pasian um lo pa laigelh, Age of Reason khong hong sim kha, Pasian a deih lo pa laigelh. Tua bek lo a, a lawm hoih mahmah Jacob Ames kici a pil mahmah khat in a, Pasian om lo ahih zia khong na genpih in zo mawk. A zawh ciang a pilna teng Pasian langdona hong zang e, Judson in a. A campus sungah a lawmpa Jacob Ames tawh, Pasian om kei, Khristian teng kinial ding na ut leh ci, kinial un a, zawh cih taka zo Khristian teng nial zo lo e Judson pen. Sang man ta. A lawmpa mun tuam a pai, amah mun tuam a pai, amah New York a pai in a, amah zatlan a, menta ut. Menta na theih kei leh actor ka ci nai maw? Menta mi cih ciang actress. Thei luai ta. Zangkong a thugen a kikuan nuam hi ta, Kawlpau tawh. A long cit de va cihcih pong mawk ding. A tua a university ah pan a hong man uh ciang a, amah actor ut, menta ut a New York a pai. Tangthu khawng gelh. Tomcik zinkual ning ci, a sakol tawh a zinkual leh zan khuang mial ahih ciang a, zinbuk khat a tun sawm hotel a va pai leh, a hotel nei pan, hotel awng nawn lo ci. Awng nawn lo ci mawk om thei lo, kei ka giahna ding om lo hi ven, khan khat bek hong pia in a ci leh, a nget teitei ciang a, tua tak a khan khat bel om in ahi zong a, a kiang a misi dek khat om in a, nasa a kikoko ahih ciang a, na ut leh bel tua tak a lum ni a ci leh, he he, ken sihna khong phamawh sa kei lua ing ei. Ganhing bang kisi leh leivui a kisuak hi leh lei om lel ni ei ci. A va giah leh, a kianga pa pen in zan kim lai-a nasa lua, zammawh tawh bang tawh kiko kei nak na taktak ei maw ci kiko ko, kiko ko, genthei lua. I mu thei lo, Judson zong. Zing nai 2 nai 3 hong hih ciang a tua kiko pen om nawn lo. A ciang amah zong i mu thei. Zingsang a thawh ciang zinbuk ngakpa kiang va pai in ah, zantak a ka kiang a kiko ko pen zingsang kuan lakin hong dai ve aw. Bang ci a hia a cih leh a zinbuk ngakpan, aw, nai 2 kimin a si ei ci. Judson in zong lunghimawh in ah, kua hi peuhmah ding a hia le tua misi pen a cih leh, a min hong en ning maw ci a et leh, Providence College a sang naupang lui Jacob Ames hi ei ci. A lawmpa hi. Pasian a up lohpihpa. Tua zak cianga a lungtang vana khai bang, sakol tunga tuang tai, aman a tangthu kigelhna, sakol khekhap ka zak simin ah, sihna, death, hell, hell gam, sihna, hell gam cih bekbek ka lungtang a ging ci. Sihna, hell gam, sihna, hell gam cih bekbek a ka lungtang a gingin, ka khua uh a ka tai vengveng ka nu le ka pa kiang Pasian thu hong hilh kik un ci-in ah, Pasian thu ka za kikin ka piangthak ci. Tua pan Kawlgam ah hong pai-in a nuntakna ei a ding hong pia hi. Sihna, hell, sihna, hell. Tua bangin Judson banga pil kisa pian, ci thei kisa pian Pasian a taisan i om kha hia? Tunin Topan hong zong hi. Na nuntakna man uk nuam a, Kawlgam kumpi, India kumpi, Kuala Lumpur kumpi sang a hoih zaw in aman hong uksak ding hi. Man hong puahsak ding a, a etlawm pen hong suah ding a, na sih ciang vantung hong pia bek hi loin leitungah zong amah tawh omkhop gualzawhna hong pia lai ding hi. Tua bang Judson bangin ah Pasian kiangah kipia nuam tuzan i om tam aw? Ka khang tangthu hong khelsak in. Nang hong taisan a, pilna tawh nang hong nial Judson nangawn a khel thei Pasian, kei hong khel in a ci nuam i om tam? Ni khat America-te galkap khat Sweden khua hawh in ah, kumpite inn khawng en in, bus ah mawtaw tungah tu, manlawng tungah tu, tu in ah, a kianga pa kiangah, leitung ka zin kawikawi leh America mah nuam pen ci e. America panin ah tutung i cialpi ah hong pai om cih zong message ngah ka hih man tuate tungah lungdam, no gam hong kosak hi lo ka hi maw? Aman leitungah America mah nuam pen. Mi khempeuh kumpi zum ah Washington a pai a White House ah President pa tawh kimu thei ziau. Democracy nuam pen America mah a ci. Kumpite kiang White House hong kihawh thei. Tua cih leh a kiangah tupan Sweden mah nuam pen e a ci. Bang hanga maw a cih leh, ko ka kumpite uh tawh bus khawng a tuang khawm hilhial thei ci. Tua bus a khawl a kumkhiat uh cianga mipite in amau na en ngeingai. Aman zong bang a hian hong i ci a tua cih leh, nang Sweden kumpipa tawh a tukhawm na hi ve leh. King Gustav Adolf gukna pen tua tukhawm na hi ve leh. Tua na hopih pen kumpipa i lam thei lo maw nang ci. Amah kumpipa tawh bus ah a tukhawm na na hi gige. A kiangah Sweden mah nuam pen a ci pen Sweden kumpipa na hi. Zomite, vantung leitung a khutah a tawi kumpipa nang kiang tu nuam bek hi lo, na sungah hong teng nuam ahih na thei hia? Na kiangah a tut khawl nuam bek hi lo, a kha tawh na sungah hong teng nuam e. Aw, hong teng zen leh, tunglam i etto leh vandum a bawlpa in i nuntakna hong bawl leh bangzah tak na etlawm dia. Kei bang tawsa khawng nei ta e. Nidang a kuak hi ven, Pasian hong nak puah luai ciang ken kisak thei pi mahmah ta. Nidang kinei zo mahmah lo hi cianga, phiai phuai hong ci den kei uh hi cianga, tun ven letlat hi ta a. Tunglam ka etto leh vandum ka mu a, ci a Sia Thawng Kim in na pua. Aksite, amau hunhunin na kiheisak a, Scientist te la phuah ding mah banga Sia Thawng Kim in na phuak. Tua khempeuh a bawlpa in nang nuntakna hong bawl pha zen le nak bawl phat zawh ding hi ven lawm lo. I khanggui ung nak khel zawh mahmah ding hi Topa in. Ahi zongin tua dingin ah tua sungah i lut nop leh i hih ding khat bekbek om a, Topa, vantung ka tut nading ahi zongin, leitungah na maipha ka ngah nading ahi zongin hoihna khat zong nei keng. Ka Topa Jesu bek a suangin na kiang hong pai hing. Hong maisak in, ka kumpi hong hi in, mawhna le dawimangpa ka kumpi hi nawn lo ding cin ki-ap leng, tua ni pan kumpi hoih pen in i nuntakna hong luah ding hi. Ka zawhna takpi hi tai maw tua. Rome kumpi khanggui a Emperor Franz pen Austria kumpi Habsburg dynasty kici in ah, amau Europe gam kum 700 sung khawng na uk uh e. Tuate i kumpi tawpna penpa tuma kum 50 deuh lai a kivui ahi ve. Kum 700 val Austria gam a uk Habsburg dynasty te. YouTube ah a kivuina en leucin om lai ding. Tuate innkuan a kivui ciang uh a lamdang dan gospel tangko uh ahi ve. Kumpi hi, Hungary, Austria cih khawngte a uk kumpi hi amau. Habsburg dynasty kum 700 sung a uk hi, amah kum 70 sung kumpi sem hi, Franz pen, FRANZ maw. A sih a, mi 300,000 in gal e, lampi a kigual. Mi 2000 val in a luang pua, a mai a sakol in a luang pua in a nung a zui depdep. Puan vom vive. Vienna ah a kivui nading biakinn a tun cianga, a biakinn kongkhakpi kel kongpi kiangah bell, bell pen ei pau, dak maw, dak tum ding om, gong tum ding om. Tua tum, tua kitum ciang a sungah pastor pa in a, siampi pa in a, "Who goes there?" Tua lai a om kua na hia a ci. "Who goes there?" a cih cianga, tua a mi vui ding galkap mangpa pen in a, kumpite kem galkap mangpa in a, Emperor Franz hi. Austria gam, Hungary gam, Germany gam, Europe gam, Italy gam a ukpipa hi ci. A cih cianga tua pastor pan, "Ka thei ngei kei hi," ci. Tua cianga a gong khat vei gingsak leuleu. "Who goes there?" Kua na hia ci leuleu. Emperor Franz, a dang teng zong gen ngam nawn lo. Austria le Hungary kumpipa hi ci le, a pastor pan, "Ka thei ngei kei hi," ci leuleu. A thum veina a gong ging leuleu. "Who goes there?" Kua na hia ci le, Franz kumpi zong kici nawn lo. Franz, ei teng banga mimawh, hoihna a nei lo pa hi, a cih cianga, "Hong lut vawle," ci-a a kong kihong hi. Pasian mai-ah maw, a lian a lal om khang e, a neu a thupi om khang e. I mawhna tek mah tawh va zuan hanga, aman hong puah ding a hong lamto ding hi. A zuan nuam i om leh, hehpihna tawh na tutna mun hong ding un la, hong sam leng tam lo ding hi ciang, thu ngetsak nuam ing. Tua tawh tuzan zo ding hi hang maw.